Tuni kho in jong thusim thah khat ana ngaikhom kit tau hitin. Tuni kho a thusim i ngailhah diu chu ahile, Sahei pah hola chepa thusim kiti ahin. Apatna pat achaina chan lunglut tah a neihin ngailhah peh din kahin temin ahi. Ahile tun athusim a chun ana lut tau hite. Masang lai in khosung khat ahin Mangjil tia kihe mipa khat ana ume. Inchen louchen genthei te ahi jeh uvin, natoh kiti ho hi kihinsona le sum le pai munan anei uvin, phat ong anei kom teng gammang sungin sahei pah joh ding holin ana che ji e. Gamlah a che kom teng sahei pah umna ahin melchih jin, natoh ahung on dom tengle apunin agalou jin, ajinu Kimnem in bazar langin agajoh jin ahi. Hitichun Mangjil in jong sahei pahna chu tampi ahin melchih tan, ahol bai jepna din aphat angah tai. Nikho lhakho jong ache chen, sahei pah phat ahung hitai. Chuphat in nikhat hi Mangjil jong sahei pah ahin melchihna ho umna lang chu ajonin, gammang sungin sahei pah ho chu agalou pan tai. Sahei pahna hi atamjo thingphung sang ngen na um ahi jeh in, alo ahahsan. Hijongle Mangjil jong thingkal them ahi jeh in, sang tahtah um ho jong imalou thetnin alou lha jin. Hitichun sahei pah ho chu sum le pai so din ahin kilo jin ahi. Sahei pah amelchihna ho jouse alo chai phat in, ama jong inlam jonin ahung kile tai. Sahei pah tampi ahin loudoh in, ajinu Kimnem in jingkah matah in agajoh le 5000 ahin chon, ajipa din jong sangkhol hoitah khat ahin chohpeh e. Nikhat hola 5000 man aholdoh phat in, Mangjil jong atha anom cheh cheh in, ajinun ma chohpeh khah louva sangkhol hoitah khat ahin chohpeh le, akipah toh athanop toh akop in, toh ding gel louvin sahei pah hol holin ache jeng ji tai. Mangjil hi amihina a cheng khat lah a makhai vat ho khu ahin, akipah jongle val, alhaset jongle val, alona ji umlou kiti ho khu ahi. Hitichun sahei pah laima ahi jeh in, pontho tah in sahei chu ahol hol tan ahile, nikhat hi ache khah louna gam a agalhung tan. Aman jong avet lele le, sahei pah lah a aman tam jep, chule joh lhah bai khat ahin mun. Sahei umna chu nidang laiya akalna sangin asang jon, ngapchat um behseh lou chu ahi. Hijeng jongle mantam ahi jeh in, Mangjil in jong lolhah tei ding ngaiton, akal ji le ahung kithol lha jin. Aman jong tahchapa tin akal kit jin ahile, akim aphan alalval phat in ahung kithol soh kit ji tai. Ama jong atha abei tultul jeng tan, namphu a kalna thei hilou phat in, kicholdo tagomin lungthim khat ahin ngaito pan tai. Sahei pah umna komin thingphung ago khat um ahin, thingphung go chu kolnop bep seu ahi jeh in, thingphung go a chu kal a, sahei pah umna laiya chu galkai ding tin lunggel ahin nei tai. Ahai nem in suna neh dia ahin kipoh ho chu aladoh in, hitichun ahin ne pan tai. Neh dia kilom jouse aneh chai phat in, atha ahung hatdoh in, amasapen in thingphung go chu agah loh in, adet chet phat in akal pan tai. Akimdon aphah hin thingphung chu kiloh ahi jeh in, alehlang ahung bongin asep lha dih chet in ahi. Mangjil jong akinglap jengin, vo karah, nin khen lha dih chet ave agah tin, ama le ama chu akihouvin ahi. Hitichun khatvei le ahai nem in, atha ahung hat kit tengle akipan kit jin ahile, sahei pah umna don chu aphatan. Aman jong kilhung tah a, gah hai nem kit thei ahi tin akicholdon. Thingphung go kon chun sahei pah chu kilou phah am tin akhut in agah soh jin ahile, apha dih dih jin. Aphahna ding inch 4 ham bep ahi jeh in, thingphung go a kona lo thei ahi tin ama jong akigongin, alo gut ji le, aumna thingphung akilo ji phat in apha jou ji pon. Achaina din khatvei kiven tin, akilo phah lou le, sahei pahna thingphung a hi galkai a, lo ding ahi mai e tin, aman jong achaina dia aga lo le, thingphung go atouna chu ahung kikauvin, Hetnu kaden, aga ti le, seichai man louvin tol langin akitang lhan, alu tolin ajemin, Hetnu, Hetnu, tin apengin, ajinu akouvin hiti chun, ol olin anai anai tin apengin ahaitan paitai. Kho jong ahung thim tultul jeng tan, thise ahi jeh in lhagao phalou asungin alutnin, in lama din apui tauve. Ina adalhah aji le achaten apan saheipa ahin poh ding chu angah tauvin ahile, kelkot in apa ogin ahin jauvin, E, hepa hung tai, tia achaten adel leu, koima jong amu kit tapouvin, Hepa, hepa, hoiya kisel nahim, saheipa jat nahin lodoh am, atiuvin, achate chun akou tauvin ahile, in nung langin apa o ahin ja kit un, Hepa in nung langin aume, atiuvin adel kit leu, apa tobang khat amuvin, Hepa, hepa, tin akouvin ahile, ahung kinunghei tapoi. Chuphatnin Kimnemin achate chu akouvin, Napa hilou hinte, hung tauvin, atin ahile, alah a aneopen pao kithem chu tiltil khat um ahin, anu komin, Hetnu, kapa, kapa kamu e, ati phatnin, Kimnemin agaven ahile, amu kit pon. Apau chu ahousen, Nachaten hibang nangah lel uva, daitai tang, tin achate chu ahin kipuiyin, insungin ahung lut tauve. Mangjil hi lhagao phalou hon ahin pui uva, in lutsah louva asel mang jiu ahitai. Jan jong ahung sot tan, Kimnem jong alung aboi pan tan, ahilou ngap le kapau hin toset ato ngap ahidem tia lung agel laitah in, khosunga gamleng jing a insah pauvin a inmai u ahin hopan, Nunem, kapa Mang kahin mun, kakou jongle eidonbut pon, dah jong adahdoh pon, kamasanga che ahin kahin del le kapha jou poi. Chutia kaphah lal phatnin kakihei lele le, kakihei lan le ka in kamu kit tapon. Kahin dalhah hite, ati phatnin, Kimnemin jong hoilaiya nahin mu ham tia adoh le, khosung hung lutna ding kom ahi, ati phatnin, Kimnem jong akithoudoh in agaven ahile, koima jong amu kit tapoi. Apa amu lou phatnin in ahung kilen ahile, lupna chunga mi khat lum chu amun. Aman jong kapau hi lal hinte tin limsah louvin akoi tai. Houlou di lomlom nom asapon, U Mang, an naneh hitam tia adoh le, apau poh kit tapon. Kimnemin jong ima seibe louvin, imut lhuh ding angaito tan ahile, kotpi olchan ahung kihongin, mi khat kenggin ajan, um le bel ahin supoh lah lah in ahile, Kimnem jong imu lhu lou lai ahijeh in, akithoudoh in agavet le, kotcha langa mi khat potdoh agin chu ajan. Ama jong ahung kichan. Hijongle, kakive henu tia kotcha lang chu aganai le, apau tobang chet khat amun. Koi nahi ham, ka insunga ipi nadei um ham tia asap jeng le, amimupa jong adinna ngai ngai in adingin, imacha seilouvin aum kit tai. Chuphatnin Kimnemin jong torch light lah a kho ding ati le, ahung lah kah in amimupa jong ana um kit tapoi. Ama jong kithoudoh ahi ngal tah jeh in, kapau hin sahei ijat ahin mu hinai mu tia, nidanga asahei koina agavet le, imacha ana um tapoi. Hitichun ama jong imu din ahung kit tan ahile, achate lah a alenpen nun, Henu, nachedoh kah chun kapa lupna in ahung kithouvin, nidang kapa toh akibang poi, ati phatnin, Kimnemin jong ahilou lou sei hih in, namitlha hinah ta tin achanu chu imalou thetnin adonbut in, ama jong lupna chungin akaldoh in a imu tai. Ahinla lupna chunga imu chu ajipa hitalouvin thilha joh ana hitai. Jan pung 1 donin meithainun Kimnem ahung toukhangin, Nem, napau in hung tam tia adoh le, Kimnemin jong, Henge, ahung taiye, ipi ti ham hepi, atin ahile, napau chu injo jep ma chun ka insung ahung lutnin, chatam don ding akou le dah jong adahdoh pon, kotcha kikam gehgu chun nomtah in apotdoh tai, ati phatnin, Kimnem jong ahung kichan. Achanu lenpen nu chu athoukhangin adong tan ahile, Henu, kapa ahung kitho a chun alum paipai kit tai, ahin ti phat in, meithai nun, Nem, kalungthim vang anom beh poi, napa umchan chu nidang toh akibang tapoi, ati phat in, Kimnem in jong, Ahile hepi, lupna a lum khu koi ahi tadem, tin meithai nu toh agavet lhon le, lupna a lum apa uva agel jong ana um tapoi. Chuphat in Kimnem lungthim jong anom tapon. Meithai nun jong, Nem, gache tange, tin ama jong akum suh kit tai. Kimnem lungthim anom tapon. Lupna a lup ding jong agel boi tan. Ipi pi hile kilum kit mai hen, tin alum kit tan ahile, ana imu lhu tai. Jan mang khat nei in, apau melse tah a mun khat na um amun, tha dia ahin dal phat na ahung jam a apen jing le, atahtah in ahung peng khang in, ama jong mang ahi vangin atijan, akom vel avet le, apa akom a ana lup chu ahin mai kha tan, ama jong akingdot jeng in, apau tahsa atoh kha chu avot set in, mihem hinglai tahsa toh akibang tapoi. Lupna a lum apa uva agel chu ahung kithoudoh in, Kimnem lang chu ahin ven ahile, lai athi jeh in amu thei pon, mihem athisa gimnam ahin jan. Aman jong torch light adetna gangchal a akhol le, lupna a lumpa jong aum kit tapoi. Chuphat in Kimnem jong apeng in ahile, achate jouse ahoh khang in, achaten anu tijat chu amu uvin, Henu, ipi ti nahim, tia adoh leu, Boi, lupna a lum napau dan a igel u chu napau ahipon, thilha ahi bouve, ati phat in, achate jong akichauvin, apen leu insah inlhang hon ahin dal lut un. Kimnem le achate kichatah a insunga apen jeng phat uvin, kot alho hong uvin, akou leu, apau acheng khat ahung ging in, Mang, ipi ti niu ham, tia adoh leu, Kimnem in, Kapau umpoi, thilha ahi bouve, ahin ti phat in, insah inlhang ho jong akichauvin, gangchal in light adeuvin, room sunga konin Kimnem te inko chu chaksang langin ahin puidoh un. Akichat dan u chu avet leu, alen aneo, akithing sepsup jeng tauvin ahi. Chuphat in insah inlhang ho akihoulim khom uvin, Kimnem te inko chu ahin puidoh un, mun khat in aumsah tauve. Jan khovah in meithai nun mangjil kagin ajan, imu thei louvin aum lo tai. Ajing jingkah in uichaten mihem tahsa hidia ginmo um khat khosungin ahin polut uvin, avet leu mangjil khot ana hitai. Gamlengpan amu a mangjil dan a agel jong thilha ahin, meithai nu in a lut jong thilha ahi. Chuphat in khosung mite mangjil hol din ache tauvin, sahei ahol jina lang ve loi, mun chom hol loi, hiti chun amun amun in akihom khen uvin, mangjil ahol leu amu jou tapouve. Nilhah langin amaho jong ahung kile uvin ahile, damlai khat in mangjil luchang ahin mu uvin, kichatah in mangjil luchang chu ahin kichoi uvin, akhut toh alu chu thikhong in akoi khom un, anilhah maman thise ahi jeh in avuidoh paipai tauve. Aumdan hi mangjil tahsa chu gamsate le uichaten akaithang u dan ahitai. Mangjil in aji achate asuh kichat val jeh in achennau in mun akhel lo tauve. Thise ahi jeh in meithai nun mangjil husan aja jin, achaichai nan achennau in jong khosung haosa hon ahalvam tauvin ahi. Tuni kho a thusim isei u chu hichan hin akichai kit tai. Thusim lunglut tah a hin ngai jouse nachung cheh uva kipa thu kahin seiyin ahi. Thusim aban ana ngah kit tau hite.